Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size grip olmamak için ve de boğaz ağrınız azalması, çabuk geçmesi için bir içecek yapıyorum. Ben bundan her hafta yapıp içiyorum. Bir yemek kaşığı bal. Bir yemek kaşığı limon suyu. Bir yemek kaşığı kendi yaptığım sirke. Ne sirkesi olursa olsun fark etmez. Yarım çay kaşığı tarçın. Bir çay kaşığı zencefil. Ben acılı sevdiğim için bir çay kaşığı koydum. İsteyen daha da az koyabilir ve daha da çok koyabilir. İçeceğimiz hazır. Sıcak içecek. Afiyet olsun. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Abone olmayı unutmayın.